Les gourmands, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui, nous allons apprendre à faire une pâte feuilletée à l'ancienne. Et pour cela, nous avons 500 g de farine, 250 g d'eau, 2 pincées de sel et 375 g de beurre de feuilletage. Donc il y a une technique pour les ingrédients. 500 g de farine plus 250 g d'eau, on additionne les deux, on divise par deux, on a 375 g de beurre. Donc nous avons le crochet. تسحقوا pétrin ولا عجنوا بيديكم c'est تقدروا تعجنوا بيديكم. هنا je vais mettre la farine, l'eau, donc الماء بارد tiède normal et le sel ونخلطهم. فوالا دونك نخلطهم حتى تتلم عندي لاباط كاع كيما راكم تشوفوا تولي عندي اون بول. غادي نقلعها من البيتران et à l'aide d'un couteau je vais l'inciser. Donc هاد l'incision elle va me permettre après باش كي نحل لاباط تاعي دونك ندير كيما اون كروا. كي نحل لاباط تاعي نحلها نيشان وندير لو بور au milieu. Donc vous allez voir ça par la suite. Je vais filmer la pâte ونخليها تريبوزي au frais pendant minimum 30 minutes. Sachant que تقدروا ديروها la veille, تقدروا تخلوها c'est-à-dire كاع الليلة تريح ولا 3 heures 4 heures 5 heures كيما تبغوا. دونك هنايا من مور لي خرجت لاباط تاعي من فريغو je vais fleurer le plan de travail باش ما تلصقش. ندير شويه فارين تاني في لو رولو il faut pas que تلصق ونحلها كيما راكم تشوفوا. دونك نحل لي كات كوتي ونخلي ليبيسور تاع في الوسط نخليها شويه نحلها غير نهودها غير شويه c'est-à-dire نخليها شويه طالعه. vous allez voir علاش باسكو غادي ندير لو بور تاعي في الوسط il faut pas que le beurre يخرج من la pâte, c'est ça le but. دونك هنا غادي نجي نحط لو بور ونبلع عليه بلا بات. دونك كيما راكم تشوفوا اشاك فوا غادي نقلع ليكسي د فارين باسكو ما نسحقهش. نبلع بيان لاباط تاعي ونسودي لي بور بيديا جوغ زيرو غير بصباحكم عليه. il faut pas que le beurre يخرج. دونك هنايا essayez de garder هاد لا فورم تاع كاري باش تجيكم سهله كي تحلوها. دونك توجور ديروا لا فارين باش ما تلصقش وهودوا شويه هذاك لو بور باسكو غادي يكون شويه قاصح على دان رولو وبدو تحلو. نبدا نحل لاباط تاعي كيما غادي تشوفوا.
Donc هنا c'est la partie la plus importante. Il a le beurre ما خرجش هنا في الديبut ما تخافوش ما غاديش يخرج par la suite. Donc هنا نسقط la pâte وغادي نجي نطويها. Donc toujours côté droite بعدا côté gauche en premier بعدا côté gauche en second. Donc علاش c'est pour avoir une pâte qui pousse من بعدا uniformément تطلع لكم غاية في le four. D'ailleurs, vous allez voir ça في les salés اللي درتهم. حطيت une autre vidéo فيها des salés. Franchement la pâte اللي ديروها la pâte feuilletée اللي تخدموها في الدار ماشي كاع كيما la pâte feuilletée اللي تشروها برا. نقلع toujours l'excès de farine parce que ما نسحقهش ونزيد نزيد نبلع. هنايا j'ai fait un tour, d'accord. Donc هنا كي خرجت la pâte تاعي غادي ندير 2 tours ونعاود vous allez voir que غادي نعاود نردها للفريغو نعاود نخرج. donc je vais faire la même chose هنايا نعاود نردها للفريغو تريح voilà هنا درت هنا c'est le deuxième tour نعاود نردها للفريغو تريح encore une demi-heure ونعاود نخرجها نعاود ندير le troisième et le quatrième tour. donc vous allez voir ça pardon. Donc هنا ندير باللي درت 2 tours باش ومن بعد je vais filmer la pâte ونديرها au frais. parce que هنا خدمت une seule pâte mais ça nous arrive نخدمو quantité كبيرة genre 3 كيلو 4 كيلو باش نعرفو chaque pâte وين راها واصلة. كاين اللي تكون à 6 tours واجدة وكاين اللي تكون مازالة. donc هنا نخرج la pâte تاعي من الفريغو après اللي فاتت une demi-heure minimum, d'accord. تقدروا تخرجوها تخلوها 1 heure 2 heures ça dépend الوقت اللي يكون عندكم plus تخلوها mieux c'est. donc هنا غادي نجي نحلها كيما مداري نزيد ندير un tour enfin 2 tours. donc هنا غادي ندير le troisième tour de la même façon اللي درت بها le premier et le deuxième tour. هنايا راني في le quatrième tour donc درت le troisième وراني في le quatrième tour. Voilà, donc هنايا كملت le quatrième tour. نقلع l'excès de farine bien sûr وكيف كيف نديرلها papier film ونديرها فريغو نخليها une demi-heure وعاود جبدتها ودرت le cinquième et le sixième tour. donc de la même façon, d'accord, de la même façon. Voilà, donc هنايا c'est le résultat final. هذه c'est une pâte feuilletée واجدة تقدروا alors هنايا vous pouvez la conserver في الفريغو pendant 3 jours وإلا غادي تخلوها plus que 3 jours ديروها في congélateur. de préférence قطعوها وديروها في congélateur. donc merci.